Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuh gantang balanjuang jatuh kalam tiguluha sukatan orang Minangkabau. Jo salam mak sambah kami anjung. Rila jo maaf kami pinta. Uku aja jangku ko talampau. Baimpunlah jirak jo ilaban mak samu dirambah kasadul. Baimpunlah siak jo pareman mak samu disambah kasadolah. Indak basibak jo basisiah mak indak bainggo jo babatih. Dari ujung lapih ke pangka mak dari rantau lapih ke kampung. Di lingkuang sambah kasadolah. Usanak pananga kasadolahnya. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Tak mencoba menghibur usanak nan jauh di rantau ataupun nan di kampung. Di hari sari nang koma. Entah ko ari ko nan delo atau ketiku ko nan bayi. Ombak tadu angin selesai mak indak tadang ngalapi ombak. Kalau sanang kini nang kodoh. Patanang tanang lu sanak duduk, patanang puluh menangakan. Kami nak mulai jo keraju. Baiklah lu sanak. Nak langkuk gurau semalam ko ambo perkenalkan nang kabadendang pada malam kini ko. Adalah nak siang lai adalah mesra canik. Mesra canego. Sedangkan nang kabasaluang adalah ambo sendiri merangkup sebagai jurumudi atau MC kecil orang kininya atau tukang oyak. Senak panangah kesedolahnya kini sengaja kami ketengahkan juadah kini ko kabakih dun sanak nambah samu. Untuk paube ati nan rindu, paube ati nan sedang mama. Lagu Pari Yaman. Marilah samo-samo gitu nangakan. Simpang Banamo, simpang Balayara Kasunguk, pasar Pempuruan di Kilangan, telah tak pakan, simpang Ampe, Sukomananti, Kampung Sasak, Kampung Sawah, Sinayan Rami, pasar Kilangan, Pakan Bapintu, Tio Sudui, Rami di anak, orang Kinyani, Jalan Baspal, Datang Pulau. Sayang, kau udah dikatakan tipa di diri badan denai walau kango ango patuang walau kenyawa ikan. Baratui badia basilang maitam peluru basi mamuti peluru tima walau banangko para sayang salangka indah dan kasurui satapak pantang dan kembali tuan kanduang kadenai bimbiang juon dedah ayam kuri arambayan teduang iku amalembai masuk pagi ambil tampur ruang bari makan dalam daerah jorong kampuang
kanduang nasuran sampai hati lain buli ada dan haramkan Gajah layan, dia basin tua kapisah orang banyak. Di bawah tukang apa di toko aldelan dasar lapangan geboro api bulian menjadi badis bunyi toko cando guridam tegalak basi nama saruang pisah sudah ulu menanti saruang bau kia batang padi rancak bana untuk pamena nakababa jalan nakadibau. Nyampang sanak dirancang pitar wadena tolong tanah kau jani ayah di sini nusa di sawah diminumi kau banyak baju tergantuan di Bali bisa ruangi kau udah mungkin je janji dan hendak kamarilakan udah buanglah dosa salamunya tanang tanaman dengar bagura semalam nangku aja lagu pariaman laku rui denai desa bah ada kanduang kalanuju kapalang dengar menangguangkan yolai
jalan di Kiambang. Katanya gampang mendaki di Gunung Medan Katumbuk, di Talang Tangga di Sinembana barasanya. Kata sakadorong ame nyampangi kata sampai lalu dipikir abi-abi bangsa di badan kaya benar. Awak buruak bauntong malang bawa berpikir mila dulu pada menjadi penyesalan. Eloklah cari kapan kau dah. Yo denai banyak sengsara di sawah tumbuhlah ganjong, tumbuhannya di ulu-ulu, berjaga pulau di sungai. Ngalah payah denai menjago, babakil rukun ada ulu kini tersinggung dah pulau baliak Pantang indah kamandi kota kamandi baso mongko baladang di tanah rata batanam paua di sini do di sini sari Pantang indah kajadi kota kajadi main sajo keberang orang banyak merantau jauh mela kita jauh di sini tolan suangan yoda Adun sanak penangah kesedolahnya nan jauh hadiran taurang ataupun nan di kampung. Iyo kat tasanua manusuk kati jantung nu sana. Ini ko salam-salam kita kepada Pazul nan ado di Palu dan juga kepada
Mama ambo mak kati maju Indo dan salam juga lah senior kita KE nana duduk Bukit Tinggi. Salam yo KE di Payakumbuh. Dan pada mak Mas Wirlasi mak Endah mak kati Nazim, mak kati Canduang dan kepada dusana-dusana ambo nan jauh di rantau orang nan di Jakarta, nan di Pekanbaru, nan di Palembang, di Kalimantan, di Palu dan sebagainya. Pakacik orang ko kalau buat antara nama ke semua janjang lah parian. Kok bacarai banyak nantakan na batamu indak takatukan. Batu mana sana. Kok nyampang dusana karimbo isu ambiaklah buah cubada. Mulah dijual di hari pasar. Kok nyampang tak cinto je kami suak mak. Caliaklah kami kasarang kakak. Di kota Padang Bana tempat kami tinggal. Dengan kalau ada nang kabar alik sunat rasu atau acara pesta lainnya, Ambo Cendra Raju Intan akan siap melayani dusana saudara dan mesra canik dengan lagu-lagu klasiknya, bisa juga lagu dangdut, lagu goyang dengan nomor HP 083 balik 7 ampe 6 balik 2555. Jangan lupa ya dusana. Kau ada nang kabar alik bagai, bungilah mereka. Kalau ada cakah kai luak jo lambangnya dusana, tak singgung dusana dek kanaya atau tadi gue dusana dekat terun. Bari maaf kami dari dusana. Kepada dusana kami meminta maaf. Kepada Allah kami memohon ampun. Ambo Cendra Raju Intan dan Mesra Canik dari grup Saluang Rabak Pitunang. Allah menyampaikan atau memberikan juadah kami nang katanangah tadi dengan judul lagu Pariaman Panjang. Itu Pariaman Panjang. Dan lupa tanah tadi adalah Pariaman Panjang nalah didendangkan oleh Mesra Caniago. Beliau dusana ambo Cendra Caniago. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.